Kako nismo? Ne zgubi, Rade! Malo pre smo pričali. Baci, daj. Dajmo opet, Relja, baci preko. Ide preko ide. Relja, nazad si, Relja. Što više udaraca? Ajmo, Laki. Ja se še niste, ja mu nešto pripremam. Rajo, kad imaš šut. Sad moment! Bravo, Rajo! Trife! Je! Dobro, Relja, nije loš šut, ajde. Ali je trebala leva. Rajo, jedan izlaz! Vanja! Rade! Au, ja ne mogu da verujem, pa ispucavaju. Positionen! Umschalten! Juli, nicht Helfesse! Das sind Sie verstehen! Tome zurück. Mora brzo. Warte, spielt noch kurz. Julian, bleib, er spielt noch kurz. Ne nazad! Muss der Pointsteller kommen? Relja! Nemaju, komm! Positionen, weiter, positiv reden! Malo nazad! Romane! Dobar, ne, Rade! Komm, Tobi! Druck! Nochmal! Ajde! Ajmo, Laki! Geh mal, Juli! Traži je, Vanja! Rajo, ovo zastani tu! Na udarac! Umschalten! Tobi! Može iz ruke! Sudija! Und jetzt! Sudija! Ja znam iz ruke, gol out! Mitnehmen! A? Dobra, Rajo, ajde! Tobi! Schnell! Pazi! Uroše! Tobi! 7 je najopasniji tamo, 7 pazi! Uroše! Pazite 7! Tobi! Lass dich nach hinten fallen! Jedan! Pas! Rajo, na loptu, ajmo! Pas! Ide, Vanja! Dobre, Relja! Beži Rajo, imaš Radeta! Može! Šta radiš, Vanja? Rade, ajde! Tobi! Tvoj Lazović, ne Lazović! Tvoj! Sam! Mika, sektor! Relja! Gut, Cristiano! Umschalten! Schneller! Fabio, ustani, Fabio! Top! Juli! Geh tief! Naša je! Vorne geh! Bić, ustani! Aufpassen! Falschau! In die Mitte, Helena! Einer ist gefährlicher! Tu je opasno! Jetzt! Beži, Pas. Vanja! Loptu više! Ajde! Beži, Laki! Druga! Ajmo, Ide su Rade! gol! Geh tief! Preko! Bring! Sudje, faul! Pre Romane, pogodite loptu danas! Julian, geh tief! Außer Mika!
Vanja! Laki, dođi, Laki! Rade! Rade, desno! Desno! Jonen! Brže moj tvojište, ej! Ove! Guraj! Ideš! Nastavi ga! Aj, daj! Ljudi, šta vam je bre, pas odigrajte jedan danas! Šta je pitkaš? Bravo, Fabio! Silva! Gol! Bravo, Silva! Ajde, bravo, Silva, eto se, ajde! To je to, Fabio! Rade! Rade! Sad nema šanse. Druga! Filipe! Rena! Znači trojica tamo. Skoči! Von Tormann! Geh von Tormann! Ovo je smešno. Vuče! Nemoj da ideš u napred, Von vuče! Tormann! Treba pomoći do kraja. Ajde, sve u redu, dobijamo, ej! Ajde, jače! Dobijamo, ajde! Ich hab gesagt von Tormann, Tobias! Jednu Niki! Ajmo, Silva, ajmo, Silva! Silva! Ajde, Rena! Ideš ka golu. Sudi svira jedan put! Ima da gađe. Ajmo, Rade! Pazi preko, Rajo. Ne sme da padne. Radi cijela strana tvoja, ne može. Ruka. Ruko! Druga ruka. Ajde! Ne ti radi. Auf! Silja, leži dete, Silja! Bravo, Andy! Gut, weiter! Rajo, Junge! dođi. Yellow. Yellow at the post. Igraj Uroše! Yellow at the post. Igraj Uroše, naša! Umschalten! Bravo! Pazi preko, ej! Grujo, mora biti tvoj. Ajde! Imate prostor. Brže. Ajde, gol! Druga! Ajde, Rade, ajde! Ajmo, čekaj. Bogune, Rade! Ajde, Bogune, desno. Rade, Bogune, cela strana, ajde, ej! Ej, ide duga, Uroše, kako možeš da staneš tu, dete? Bravo. Gdje ćeš, Matija? Gdje ćeš? Nema li ovo? Kife.
Au! Weiter, weiter, weiter! Ajmo si, ajmo, ide do kraja. Bogune do kraja! Gol! Pazi preko, Grujo! Bogune mora da... Uli! Jej! Najbolje namesti se ranije. Ja ne mogu da verujem šta radi danas. Simba, Simba! Fabio! Evo je! Driblaj! Sad pas! Pazi, pazi! Evo Leo, kom! Kom! Gamma jongens, gamma, kom! Bogune imaš red! Bliže! Bez faula! Und stoßen wir hin mit den Händen! Elena, geh vorweiter. Eli, lass anwerfen. Druck, Jungs! Bravo, Bogune! Do kraja, evo je! Ostanite, Simba, ostanite! Ruf! Jungs, wo ist seine Handnummer? Komm! Pazi preko! Udija! Bijev! Ajmo, pozdrav iz